saja. Yagera saja. Gedera saja. Sini kana. Sini hantar. Sini hantar. Acha joto no khulumkha tei chibai khani korang channel ang haino hai tewaisa samung jamatia tabuk phano belai khe jak jomong tongo Assam Agartala road hathai kotor ne Songkhleng bridge o ganaro oro jaga khe buma botol song asakhe kabang cameraman phunuk de buma botol song asakhe kabang yang khe sikla botol song yang buskang dige tongo borok busiri khoglai tongo tomani bagai jeng bosor bosor buma angthang bufa angthang sikla angthang sikli angthang bosor burung burung tomani bagai jeng lama kaso kaso goi jiri khoglai na nang chini hagon jeng tomani bagai usak kosto mana nang oborong no jeng solution nanani bagai jeng tabok haina hai tipra mothani kobok mungbai khaigai tinini dino oro Assam Agartala road tini kaso jakha tomani bagai kaso kha hamale sini hagono jeng tong kesep ma tongkha sini manthai malia om haini bagai tini kabang ma jaga jaga ni buma botol rok sokpai baikha kabang ma jaga jaga ni sikla botol rok sokpai baikha om hai khaigai tini lama kasolai tongo ge haini bagaino je sini tiprasa thansano busiakho eba kheba sini tiprasa sakni borok sa tokjak tongmono busiakho party no torjagoi eba saksani nukhung no hamna samna sanan no semino wan sogoi tongnai aborok no sanani musugo naidi sini tiprasa rok busubu kosto mai tong aborok no jeng wan sogoi nogo tongyagai jottono BJP hoyagai eba CPIM hoyagai eba Congress hoyagai jati prasa tongnai sikla angthang sikle angthang okra angthang buma angthang bufa angthang jottono ongkhai phaibidi hnoi bubagrano logere di hnoi ang koijao jottono hambai khulumkha Yang bisa mencirikan, kata tuan marah